Morena tamariki ma. Atamari e tamariki ma. Mauri ora. Kia ora, no mai hoki mai ki tāku whare. Welcome back to my house, to our lounge. We're going to start our Kapa Haka as we always do with karakia. Here we go, after me. Whakataka te hau, ki te uru. Whakataka te hau, ki te tonga. Kia mākina kina, ki uta. Kia mātaratara, ki tai. E hi ake ana, te ātākura. He tio, he huka, he hauhunga, haumi e, hui e, taiki e. Morena whānau, morena. So, I'll quickly run through our karakia in English. Kia mohi o Māori ka ai tātou katoa, so we all fully understand. The cold wind will blow in from the west, and the cold wind will blow in from the south. And it'll be freezing cold inland, and it will be shivering out on the coast. But trust that the sun will always rise and melt away the ice and the snow. The fog will clear, and we can draw strength from being together. Ka pai? Kia ora. So I like to think, or I like to interpret this karakia as a karakia for mental health. And that at some point, we all go through stages of different mental health, and some of us can experience things like depression, some of us can be really upset, maybe we're really sad because we've lost somebody close to us, or whatever the reason is that we're feeling a little bit down. And when we're feeling a little bit down, it kind of feels like it's really hard to get away from that energy. And the karakia invites us to remember that with time and with support and with a little bit of help, the sun will rise. Ka pai? There are better days, better energy, and better health always in front of you. Ka pai? Kia ora whānau. Alright. Me whakamahana tātou I tō tātou reo. Let's warm up our voice. Here we go, whānau, with Haka ma. Haka mana para tauanga whā. Sing up. E heke bene pere te uenge whe. But louder than that. Iki mini piri te uenge whe. That's better. O komo no poro tauanga whā. Give the vowel sounds. Nice. Faster! Haka mana para tauanga whā. E heke bene pere te uenge whe. Iki mini piri te uenge whe. O komo no poro tauanga whā. A e I o u. Ukumuru puru tumuku. Kia ora. Ka pai wānau, ka pai. He wai ata mahana anō mō tātou, another warm-up song for us this morning. Let's go with Pakeke mai o Mati Mati. This is a repeat song, but we action together. Pakeke mai o Mati Mati. Wai wai whiua ki te taha. Takahuri ko wiri wiri. Kani tatinana. Hey ha, hey ha, hey ha, paki paki. Morena. Oh, we're up. We're working. We're into it. Mahunga paki hiwi puku hoppe wai wai. Mahunga paki hiwi puku hoppe wai wai. Mahunga paki hiwi puku hoppe wai wai. Taringa whatu I hua hae. Bye. So here we go. Let's take out pakahiwi, let's take out hope, taringa and whatu, yeah?
No pakahiwi, no hope, no taringa, no whatu. Toru, wha. Mahunga, puku, wai, mahunga, puku, wai, mahunga, puku, wai. Ihua hae. E mauri ora kia koutou. Well done. All right. Look at how smooth we are into our kapa haka now. We're like, oh yeah, come on, matua whaitiri, I'm warmed up, I'm ready to go. Tutira mai ngā iwi. Let's test you this morning with the actions. I'll play the raku. You show me your actions, kapai. I'm watching, Angus. Here we are. I'm going to be brave this morning and play it in D. Tutira mai ngā iwi, tātou e. Tutira mai ngā iwi, tātou e. Whai a te maramatanga, me te aroha e ngā iwi, kia patapatahi, kia patahira, tātou e. Tātou, turiti aki apo, hiawahi. Wow, very impressive. Awesome work, guys. Whew. Let's have a look now at our new waiata. Now that we're all warmed up. This is our new one for the week. It's called Ngā Waka o Te Motu. And that will make sense when we get to the chorus. But for today, we're just going to try and learn the verse. Okay, there's only one verse and a one-line bridge before we head into the chorus. So, I'll say it, you say it after me. Then I'll sing and you'll sing after me. And then we'll sing together. Ko te reo tuatahi. Ko te reo tuatahi. E mihi, ki te ātua, te timata, te mutunga, kia ora. Let's do that one more time. Ko te reo tuatahi, e mihi ki te ātua, e mihi ki te ātua. Te timata, te mutunga. Te timata, te mutunga. Ko te mihi tuarua. Ko te mihi tuarua. Ki ngā tini mate. Ki ngā tini mate. O te wā. O te wā. Kia rātou mā. Kia rātou mā. Kua wehe. That second part again. Ko te mihi tuarua. Ko te mihi tuarua. Ki ngā tini mate o te wā. Ki ngā tini mate o te wā. Kia rātou mā. Kia rātou mā. Kua wehe. Kua wehe. Kapai. Let's go to the pronunciation of the bridge. I know it seems like a lot. Stay with me. Te whare e tū nei. Te whare e tū nei. Me te marae. Me te marae. Tākoto ki waho. Tākoto ki waho. Te whare e tū nei. Te whare e tū nei. Me te marae. Tākoto ki waho. Me te marae. Tākoto ki waho. So, I'm going to just sing this whole thing through for you so you know what it is we're learning. It goes like this. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua. Te timata. Te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te wā. That was long. Kia rātou mā. Kua wehe.
Me te marae tako toki ua ho. After me. Sing it after me. I already know that you figured it out. Sing it after me. Ko te reo tuatahi. E mihi ki te atua. E mihi ki te atua. Te timata. Te mutunga. Ko te mihi tuarua. Now this is where it gets really tricky because there's so many syllables to fit into this amount of space. Ki ngā tini mate o te wā. Ki ngā tini mate o te wā. With me. Ki ngā tini mate o te wā. Perfect. Kia rātou mā. Kua wehe. Te whare atu ne. Te whare atu ne. Me te marae tako toki ua ho. Awesome. Kapa whānau, so I think we're ready now to just sing it through a couple of times before I introduce you to the easy peasy actions, yeah? Four, five. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua. Te timata. Te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te ua. Kia rātou mā. Te whare etu ne. Me te marae tako toki ua ho. I know you guys were carrying on singing as well. I was pretty sure I heard my neighbours carry on singing as well, so that was pretty cool. One more. And then more actions. Cool, thank you. If you're struggling with a line in there, it's this one here. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te wā. It's a lot of syllables to fit into a small space. Don't even worry about it. Don't even worry about it. Okay? You'll get it on the 400th repetition. Here we go. The intro playing out. Ko te reo. Go. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua. Te timata. Te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te ua. Kia rātou mā. Te whare etu nei. Te whare etu nei. Me te marae. Me te marae tako toki ua ho. You can count on. Hey, hold it there. Hold it there. Easy daisy. Here we go. Super simple actions. Slap, clap, point. Roll it around. Bottom hand up. Grab, dramatic down. Here it is. Slap, clap, point. Roll it around. Bottom hand goes up. Grab, dramatic down. All right. And again, slap, clap, point. Roll it around. Bottom hand goes up. Grab, dramatic down. Toru, fa. Slap, clap, point, roll it around, bottom hand goes up, grab, dramatic down.
And last one, slap, clap, point. Roll it around. Bottom hand goes up, grab, dramatic down. And in the last action, take your right foot back and your right hand up. Look at it come up. All right, and then grab elbow, and then out to the front and hold. Perfect. With the words, ko te reo tuatahi, toru, wha. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua. Te tīmata, te mutunga. Same way. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te wā. Kia rātou mā. Kia rātou mā. Kua wehe. Kua wehe. Right hand up, right foot back. Te whare atu ne. Grab, out the front. Me te maraita koto ki wa o. Well, you can count on me. Woo. Last time. And then we'll leave this one for today. Do the chorus tomorrow and have it nailed by Wednesday. Ki raro, hope, toru, wha. Ko te reo tuatahi e mihi ki te atua. Te tīmata. Te mutunga. Ko te mihi tuarua ki ngā tini mate o te wā. Kia rātou mā. Kua wehe. Te whare. Te whare atu ne. Me te maraita koto ki wa ho. E ngā waka o te motu nei horuta. Tai nui te arawa kura haupo Aotea matatua. Toko maru me taki timue. Just thought I would show you the chorus for funsies. What did you think? Yeah, cool song, eh? Alright, here we go. We're going to head into some poi this morning. And our first poi song is going to be Ronna Poi Song, you say? Yeah, poi song. Easy as, great 8 count, follow me through. Hope. Grab your poi and kia rite. Here we go. Toru, wha. Tā koto ana au I te moe ngā uri tū ake au. Titiro ki te atarau kei rungara. He marama e whiti ana kei he arona. Ke rotora. Piri ki te taha, piri ki te mai o. Au e ra, e rona e. Au e rona. Tā koto ana au I te moe ngā uri tū ake au. Titiro ki te atarau, kei rungara. Te marama e whiti ana kei he arona. Ke rotora. Piri ki te taha, piri ki te mai o. Au e ra, e rona e. Au e rona e. Hi au e hi. Mauri ora. Did you see I threw in a couple of different ones today? Yeah. So when we're doing the poi, if there's a movement that you want to try, if there's a movement that you've mastered over the last couple of weeks or you already knew, feel free to throw it in, okay? My poi moves are just an example for you to follow along and try something new. But by all means, feel free to freestyle poi anytime you like. Anytime you like. Like now. As I sing poi poi e, I want you to freestyle poi. But Marta, my poi skills aren't as good as yours. Oh, okay, te pai.
Don't even worry about it. Just have some fun. And just keep it moving. We like poi poi, eh? Yeah, I like a lot. I don't blame you. I don't blame you. Haka time, whānau. And we're going to jump straight into... Oh, we're going the wrong way. You're going the wrong way, Matua. And we're going to jump straight into Mate Korona e. Now, thank you so much to everyone who started sending in their videos. They came through really, really cool. The quality was good enough in terms of the quality of the clip, and the performances themselves that were coming through were really cool, man. A little bit more editing than I had anticipated. I thought, oh, I'll just glue it all together and be fine, but it's actually really tricky to get the timing right. But hey, that's for me to worry about. You guys join me for the haka. 2 haka this morning. First time, we're just going to ease through it. Second time, we're going to nail it 100%. So here we are, whānau. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Mate korona e ki te ti, ki te ta. Kua urua te haketo nei i te whenua. O Aotearoa, i te taurua mano rua te kau, pautu te rangi, ka rahuitia te kawana e, i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatu, te rere ahapori. Mate korona e. Here we are, last part. Noho ki te kainga, kia haumaru te noho. Horoia o ringa ringa. Tūtirara, noho tawhiti tū. Kotahi e. Aue, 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 hui. Ready? I don't think you're ready for this haka. I don't think you're ready for this haka. Now you are ready? Alright, let's go then. Whakaronga ki taku kōrero tūpato. Mate korona e ki te ti, ki te ta. Kua urua te haketo nei i te whenua. Aotearoa, i te taurua mana rua te kau, pau tū te rangi, ka rahuitia te kawana i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatu te rere ahapori, mate korona e. Noho ki te kainga, kia haumaru te noho. Horoia o ringa ringa, tūtirara, noho tawhiti tū. Kotahi e, aue, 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 hei. Ki rara. Hā ki roto. Hā ki waho. Hā ki roto,
Haki waho. That haka is coming along really nicely, man. Just the intensity that's coming through this morning was awesome. Tau ke whānau, tau ke. So, if I'm keeping to time this morning, I might say that we've got time to do one more. So, wrong one. I don't want to share it. I want to present it. Well, I do want to share it, and it's there for you if you need it. But whānau, call it out. What do you want to finish on today? Te wero. Wow, what an overwhelming response this morning. Okay, let's finish today on te wero. Here we go. Ki raro. Hope. Twice through, once with me doing the actions, second time with me on the raku. Done for the day. Toru wha. Te reo karanga o te rā. Te wero tākina. Ko taurau, ko takurau, ka ora e te iwi e hikitia. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. E rapu ana i te ao. Te mātauranga o te Pākehā, me ngā tikanga Māori, a o tupuna e. Right side. Hikitia, mana kitia, a whinatia te wero. Hikitia, mana kitia, a whinatia te wero. Hi au e hi. Man, too good. Too good. Up an A? How's that keep for you? Well, the next one up, all the way up here. Yeah, see, yeah, stick with A. Trust me. Toru, te reo karanga o te rā. Te wero tākina. Ko taurau, ko takurau, ka ora e te iwi e. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. E rapu ana i te ao. Te mātauranga o te Pākehā, e ngā tikanga Māori, a o tupuna e. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Hikitia, mana kitia, awhinatia te kakahikaua au e hui. Nā reire te whānau ka nui atu te mihi ki a koutou. Thank you for coming out today.